mabaong. Leketik goné di sisi. Ah. Bener. Dueg tiang mancaran. Leketik goné di sisi. Ratu dueg sing ada jeli, sing ada ceklah nyama kok kéné. Nyén, Cak. Bener. Jani kéngkén né. Tuh. Hah. Ané ngelah idé to nyén. Cang papan cang sakit cang liung mah. Muyang sing ada cang manci idé. Aduh, wis. Men jani kéngkén itu, Cik. Ini carané. Nah. Duh, nah. Nah. Ada pis kéweh, iba ada pis kéweh. Duh. Duh. Maksud tadi jahnya sakit. Eh, Ki Bidan. Oh. Cang Bidan. Kan pepatah. Nah. Nih, nih. Iki carané. Nih, cibit Bidan. Nih. Cang Bidan. Artinya tuh. 100. Nah, ini carané, nah. Jani pis 100 kéweh diséngol pemain bobo kejang tutup nang Jawa. Cang aku né malu nah. Nyanan kat karang cang. Wah, nih. Nih, sing aman, nih. Anak salung to déné. Dadi majalan to déné. Iya. Ah, ora. Ané kén sakit to. Niki. Iya. Lah, sing sakit. Ané kén sakit. Niki. Ini sing kén. Ya to. Lengah. Wéh. Mai malu. Iya, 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 jalan. Dong isi enyo-enyo. Iya. Iya. Kéngkén raos gelas dina-dina uling bidang. Sapunapi? Yén cai lakar nunas tunah, ngudiang ja. Matur benerné bener-bener. Ah, inggih. Punya kala ipun entut ipuné tan dadi majalan. Nah, mara. Apa né madan arjama? Kéngkén baos gelah uling bidang. Suwé cai pinaka kiwa tengen gelah ajak danu. Luwih kadi ling ini tidak megawan. Pang tingkah pang luung né madan suguna susila. Aku naon pang sing bidang lakar. Nénten dados brahmantia. Sing dadi brahmantia. Kesama, dama, urip, ngelah né madan lem. To pinaka sesanané wong kama. Oh, kénten. Ring sajeroning arjawa, cai patut orang apa adané sing dadi menoné nguluk-nguluk. Hah? Apa ben lakar nipis? Sira nguluk-nguluk. Cai nguluk-nguluk ring gumi. Basa kala apa? Iki apa jenenge? Anak ulung di Sema Baung. Nah, itu nguluk-nguluk paling di sore ini, Pak. Leketik goné di sisi. Entuné kan dadi majalan. Entut kini jalanan tadi, tadi entut kini majalan. Tadi batas jalan. Batas jalan. Anak ulung di Sema Baung. Sing nyaman sing ulung. Jangan orang anak ulung di Sema Baung. Anak kok kamu di rumah sakit. Lah. Nah. Nyaman sing opname. Anak opname sira tawang titiang niku di Sanglah, anak opname liu. Deketin dong. Nggih. Lah menane. Pakai dulu titiang buka, niki tu obat titiang. Ya. Lah titiang masuk titiang alat dulu aku putera. Ampurayang sikian titiang. Punika wantah angin titiang konyakan mangda sida rena pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Semeng kadi mangkin Palungguh Cokor I Déwa nedonin sikian titiang. Menawi wénten tel pawacana katiba ring sikian titiang, durus-durus mawacana anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti Dwagung, gumanten. Titiang sareng nyaman titiang I Kulit lungsur iwang. Duaning sayuwakti benjur kadi ayah-ayah titiang sami. Minab wénten bebaos sané bahat, ini utama kapica ring titiang sareng kalih. Durus, durus, Rijai. Durus, durus mawungu anggan Palungguh Cokor I Déwa. Mangda sida dangan titiang nampi nyuwun pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Sosotaning sesanan sing dadi parekan ini mula patut. Sing ja setata lakar ngaé genah memandang renah. Ulian atur cinané nyunyur manis. Dikéngkéné magegonjakan, to masih pang prasida ngardi kayun gelah. Yén suba pada rena, unduk cai ngayah majeng kapining gelah. Majeng ring Ida Yaji. Nggih, patut. Panjak-panjak né madan ngetun kawan. Makejang lantas ngardi rena. Né ngaé sagilik saguluk. Né kayun gelah. Jani, pang cai nawang, kéngkén baos gelah dina né dibi. Pang prasida cai parek tangkil kaping gelah semengan. Nang bangun cai. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nunas sugra titiang aran putra. Manut kadi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa sané dibi. Mangda semeng titiang tangkil rahina mangkin. Inggih, menawi sarat sané kapacang baosang, Gus, baosang. Kayun gelah sing ada lén. Mula tuah lakar maseselah ning sewidangan jagat gelah jagat. Cai masih kadén suba nawang. Oneng-onengan gelah di suba lantasan. Puput nunas saja di duting alas sing ada lén. Mula tuah maboros. Inggih. Dina né jani kayun gelah. Sabinané lakar nyelem panjak-panjak gelah. Mula tuah lakar boros. Apa unduk piranti maboros memang. Ah, maboros mangkin. Nah. Ke tengah alas. Tengah alas mangkin tu. Mak wis malu. Mangkin tengah alas. Nah. Coba. Kalau alas ya, alas. Siaga Kabupaten Begawan. Begawan senjata apa aja? Mangda jangka. Nah. Nggih, ini dia saya tuh gini. Kalau ingat. Tapi yén di tengah alas, apa alas, liu, liu, pasti ke sarwa maksa, sarwa manggala. Alas nika bet nggih. Ah, cék. Alas. Niki panjenengan duwé. Ngawak-ngawak panjenengan gelah. Né man ngenin. Au yén nyanyi kedis kena. Apa? Yén di manusia kena. Cék bubar né. Hah? Bubar né. Wéh, bubar né. Mungkul mati kan kena bubar. Tuh, nak pun nak mati setengah-setengah ya, Pak. Wéh. Oh, ya. Hah? Napi? Senjata kan. Béh. Ini lah apa ini? Sing apa senjata? Nih, sing apa? Titiang sampun makta pistol. Wah. Wéh, benar. Jelema nih. Gelah atas ini ya, nah, itu. Anak asal kena sira tanggung jawab. Bang? Miko. Ya, yang jelema. Wih. Tapi yang kematian buyung nih. Yang buyung kan tu. Man? Singa. Wih. Singa buyung, singa, singa aja. Di Bali gitu. Oke, ya. Singa. Singa. Oh, mati singa. Tusing mati beneh buyungé. Dan mati buyungé. Yén ko Gianyar melah nak ngraos. Munyi Bangli. Munyi Bangli nak kénten singa. Oh, mémé barong. Papa singa. Mémé barong. Mémé barong. Papa singa. Bomo pating rabu rainé. Man yén Ida Semaga ditu di kita mani kéngkén. Yang Ida Semaga sih. Oh, iya. Ini tabiur. Takonan malu Semaga. Apa kayak ngelah jadi? Nah. Aduh, tabiaké sing ada, tabiaké Maradona. Tabiak Maradona. Kamu napi tu? Mendingan jadi tabia ada nih. Ada tabia Lombok, tabia Fiji. Baratu dan tabia Maradona. Dan kemana? Dan kopi kayu kalau kau itu. Aduh, jadi apa kayak sing ada di negara ada ke tabia, tabiaké Maradona. Tabia tu Maradona. Jir ada. Cair kita. Ada. Yén di bénjéng sing orang jir kayak apa? Di bénjéng sio. Pas ijo. Adik. Nunggak-nunggak munyi. Apa? Kembung. Kan ijo kembung. Karkija yén di Bangli karkija karka pengembungan. Itu yén di Bangli. Bangli. Jadi yén di bénjéng. Karkija kembung. Karkija adik. Kan kembung kayak gini. Keca madé gitu. Madé, madé, madé ya, Bang. Nasikan. Kénten yén di Gianyar. Rekomen di Gianyar nak sios. Nah, yén ka peken yén di bagian Anturan. Sios kali. Yén di Anturan. Tiang lah ipal di Anturan. Kenapa? Apa peken ya? Kéntang tiang. Metakon. Nggih. Saya metakon di ipal. Ipal di tiang di Anturan. Saut ya nih. Tumén, aku ngaba siap aku tuh, sio payu. Ngaba siap aku tuh, sio payu. Bahasa napi kan tuh? Ngaba siap aku tuh, sio payu. Ngaba siap aku tuh. Nggih, kok di balik kang di peken. Benar. Bukan Bangli. Benar. Apa peken ya? Medagang. Ngaba siap, medagang siap. Dagang siap. Apa peken ya? Ngaba siap aku tuh, sio payu. Ngaba siap aku tuh? Sio payu. Sing yo payu. Sio payu. Sing yo payu. Ngaba nang ungkut sing payu. Ngaba siap kutus sing yo payu. Itu maksud dia kan. Sio payu kan dia sio cuma ambil ungkut. Ini lah. Ngaba kutus kemudian sio payu. Sio payu di kikian sio siku. Gumen di jangan yuk lah dia leh. Benjoan. Di kikian. Di kikian. Gumen yang tadi lah lah. Reramo di dusik. Tumén Wayan mai. Yén melali, melali cai. Tumén Wayan teka. Ya. Paon dah lalu ya. Paon ora no cinti jalan. Sing ada nasi témboké daging. Sing ada nasi témboké daging. Puniki tu. Manah ipun sapuniki. Tumén Wayan teka. Paon dah lalu ya. Kok paon medar malu ya. Itu maksudnya tu. Sing ada nasi témboké daging. Sing ada nasi témboké daging. Itu nak artinya tu. Nyan bénjéngé apa adané bawa-bawa ini bau kan masih. Nak kénten dialek kumén titiangé di kikian. Wéh. Mungkul kéné biar kalah sih. Yakin kalah sih. Inggih. Kawan masih. Sampai kan bukti kalah sih. Ah, begini. Nggih. Mongkong jembar jalanané ya, oh, ora luwe. Di tengah alas. Ayo, kok jangan macan. Ora. Nih. Nu dadi gelah inget. Kamu napa? Tugas nunas aja kalian cai ngiring ajak dadu. Inggih. Kadi rasa sing mau kincung tulak wangi keterima. Punyan kayu. Punyan kayu. Nah, ada kelaku. Boleh. Tapi nu ada kelaku misi angsa. Nah, di Bangli kan kelaku wastane itu. Apa? Telak aku. Wah. Telak aku gedé. Dini yén di Penyen kelaku. Kelaku, telak aku. Kelaku ini gedé. Telak aku. Telagané gedé dini. Telagané gedé. Telagané gedé kéngkén itu. Cek itu jorok itu. Iya. Yang orang telaga gedé. Telaga gedé. Aduh, kata-kata sebutan beda. Nah. Telaga gedé, telaga gedé. Telaga gedé. Telaga gedé. Ada langsung lakuné. Telabah lantang. Apa? Labah. Telabah. Oh, labah. Ya, ya. Nang boleh. Tapi itu. Yén sing pilih buat gelah. Ya, ya, urun kita. Nah, ini kita. Kijang aja ada apa dong? Tadi kijang, kijang Innova tuh. Sing. Kijang buron, kijang. Oh, kijang buron kan enak kijang. Dua pas kijang tuh dua. Udah sih. Adi dah, dua pas kijang. Pada kijang tuh pakai dua. Nang sing engalen yang lain. Nggih. Nggih. Cai malu mendel. Nggih. Iya, kamu mesti. Sisi kita punya isap-isap mancung lah. Tidak. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 ibu. Wéh, wéh. Engkén to. Iya, ada bajang. Wéh, jani nangé upiné aget. Wéh, iya. Kemu, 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 kemu. Iya, iya. Oyong jani nah, gelah jani lakar manah ya. Inggih, inggih, inggih. Wau setengah ipun macelep tu. Wih, masnah kasangsaraan cina magawa. Panahé tu. Panah. Nggih. Jero, tanggung jawab niki damel di bos niki. Tanggung jawab punapi nak mangkin tanggung jawab panah apa macelep? Aku tanggung, aku tanggung jawab, aku tanggung jawab, tanggung jawab. Jelep panah tu tanggung jawab jadi angkat, sampai pusing. Jero, bumbung niki panah niki wah bedik niki, tancap wah bedik, gelisan niki. Gelisan, gelisan niki. Bedik koné. Apa sih? Sing kéngkén ya, Bro. Bangké ayo panah ini kok. Anget. Aduh, Agung Istri. Petani Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Niki jero. Yang jam ini. Aku. Mangda wénten sareng puniki pandan titiang ngiring Palungguh Cokor Déwa kene ngiring bulung-bulung naik sing pandan Palungguh Cokor Déwa. Patut aliang simbah, aliang. Nggih. Inggih niki tambah dipun Agung Istri. Anu, jangan lain. Ampun dikata niki, niki, niki makta panah niki. Jero sampun makta panah. Ya Allah. Nggih. Lah, boleh. Ya. Aduh, sané malaksana, aduh, sané tanggung jawab. Tan mabuane wénten sastra maosang, tan arta, tan ana, tanpa kama, tan ana, kama tanpa. Engkén arti. Nika kan apalang titiang pepelun, Bu. Gendésan, kantun gendésan pingsan, nih, bawa miskin, ya, nih.